ajullaaniarlutik angalareerlutillu Paamiunut ullumikkut tassa tikittussanngorput. Takusinnaalissinut massakkut tassa maanna Paamiuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Paamiormiorparujussuit maanna umiarsualivimmi tikilluaqqusiniarlutik marujoorput. Aamma qatserisartut politiit aamma tikilluaqquseqataaniarlutik tassa aamma maaniipput. Akunnermi ataatsimi tulliuttumi toqqaannartumik maani Paamiuninngaanniit umiarsualivimminngaanniit aallakaatitserujussaagut. Tassa amerlasuut nalussagunanngilaat ukiut marluk siorna Nuumminngaanniit nunarsuarmi kaajallaannarmata. Atagulu aallarpattartigata Qanorumi ilanngulersiartoqalaarsigu tassa juunip 30-anili aallarpattarnerat Qanoruminngaanniit aamma Nuliariit tingerlaatiminnit ukiut pingasut tulliuttut nunarsuaq kaajallallugu angalaniartut takusaqarfigilaariartigit. 64-inik ukiulik Dorthe Hegelund Kielsen uialu 62-inik ukiulik Jens Erik Kielsen nunarsuaq kaajallanniarlugu Nuummiit unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallassapput. Taakku ukiut arfineq-pingasut matuma siorna aalajangerput nunarsuaq kaajallallugu angalaniarlutik. Angalasussat nunarpassuit tikinnissaat pilersaarutigaat. Ilaatigut Canada, USA, Filippinerne, Madagaskar, Afrika Kujallerlu aappariit tikitassaasa ilagaat. Nunarsuarli kaajallatsinnagu qullissat ukiut 40 matuma siorna naapeqqaarfitsik ornissavaat. Dorthe Hegelund Kielsen kalaallinit arnani siullersaalluni sullupalukkut nammineerluni angallammik aqulluni ingerlaarnissani qilanaareqaa. Qilanaaqaanga, aallarnissatsinni assut qilanaarpunga. Aamma tassami piareersarluarnikuusutut misigigama aamma piareeqqasupilussuuvunga. Suuvugut. Nalunngilara qimussikkut soorlu taanna sullupaluk tamaani angalasoqartartoq. Kisianni tusarnikuunnginnakku kalaallimik arnamik nammineerluni angallammik tamaanaqquuttumik. Tassa neriuppunga siullersaallunga kalaallinik arnani sullupalukkuutissallunga ajornanga. Aap, tassa massakkut umiarsualivimmiippugut, inuit tikilluaqqusiniarlutik maaniittut takkut amerlasoorujussuanngornikuupput. Aamma aatsaat tassa umiatsiat partiiallutik aallartut aamma takuneqarsinnaavoq. Maanilu nikorfaqaatigivara Kimmernaq Kielsen. Godmorgen. Godmorgen. Tassa ukiut marluk matuma siorna angajoqqaatit nunarsuarmi kaajallaaniarlutik aallarput. Atagulu sukkoorsimasunut ukua immaqa nassuiaatigilaariarukku. Nassuiaatipallassuara. Nuumminngaanniit aallarput Upernavimmukariarlutik. Nordvestpassagiakkoorput, tassa anaanaga arnani kalaallinik siullerpaajulluni Nordvestpassagiakkoorusukkammaannaarput. Canadakkooriarlutik maanna Alaskakkoorput. Taava Alaskaminngaanniit. Maanna Stillehavikkut. Filippinerit maanna Afrika Kujallermut ukkuuna. Maanna, maanna, maanna. Brasiliakkut. Amerikakkut massakkullu Paamiunut tikipput. Ja. Tikipput, tikipput. Tassa. Arriitsuaqqamik tikikkiartorput. Massakkut tassa Paamiormiut ilassiussuaat. Tassa ersakkalummata maanna neriuppugut, aamma tikilluaqqusiniarlutik, aamma ukua aqqanasuaralerlutik, tikilluaqqusipput, qatserisartut, ambulancit, politiillu, Aamma aakkua paappuarlutik tikikkiartortut. Ersarmata nuannaartunngooqarpoq. Erimaat tassa Illutoortip qatanngutigivaatit. Maani massakkut tikilluaqqusisoq akornanniipputit. Qatanngutit ukiut marluk nunarsuarmi kaajallaaniarluni tikikkiartortoq isigalugu qanoq ippa? Tassa nuannerujussuaqaaq, nuanneqaaq. Yes! Paamiukkut ilaarallartara. Ja, aingila. Ja! Åh! Qujanaq. Goddag, goddag. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Hej, hej. Sikke en modtagelse. Hej, hej. Tak, tak, tak. Sikke en modtagelse. Hold da op. Hej. Hej, hej. Goddag. Sikke en modtagelse. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej, hej. Wow, det er flot. Hej, hej. Hej, hej. Tak for en fantastisk modtagelse. Hold da op. Hej, hej. Hej. Hej, hej. Ippassaq pilluarit. Tikilluarit. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Tapinngisamik paalluarpara. Qujanaq. Hallo. Hallo. Hej, Petersen. Hej, hej. Velkommen. Tak skal du have. Goddag, goddag. Erik, hej, hej. Hej, det er din kone. Ah, godt. Og tillykke med fødselsdagen. Så det var flot, hva'? Ej, det var fantastisk. Jeg bliver helt rørt. Det har jeg været længe siden. Hej, hej, hej. Ja, tak skal du have. Sikke en flot velkomst. Ja, for søren. Hold da op. Jensi. Oj, naatsaat. Jensi. Aa, sunaaffa maaniittoq. Ja, tassa massakkut nunatsinni toqqaannartumik malinnaavigineqarpusi aamma inuppassuit malinnaanikuugamik. Suu. Ukiut marlunngilluinnarni nunarsuarmi kaajallaanniarnikuuasi. Tikilluni qanoq ippa? Tassa nuanneqaaq. Tassa Dorthe ambassadøriulluni artorujussuusimavoq nunarsuarmi. Aap. Nuumikkaluaruni tassa kisiannaanngallaarnissani suli qilanaarinerusimavaa. Aap. Tassa pissangavoq. Samagaanniit ima tassa qutiliilerluni tassa pinngitsoorsinnaassumanngilaq. Aap. Soorunami. Taava inuit atorfiortut tassa nuanneqaaq tassa. Nuppallarnartorujussuuvoq taanna nuanneqaaq. Uanut aamma. Ja. Akujuffammat masiornatigut paamiliarpugut tukutuaratsinnik. Katikkiartorluta, kateqqiniarluta, uanga marloriarluta katinikuugatta, siullermik Danmarkimi taava aappassaani maani. Tassa Jens, aamma angalanissinnit aamma kammalaassuavit, Erik Peitersen aamma malinnaaffiginikuuasi. Ja. Angalanersi una qanoq immikkuullaritsigiva? Oo, tassa siunertaqarluarsimavoq, tassa taakkunanngaaqatigisimagatsigit, tassa inuit ilaasa naatitsissallugit. Pingaaruteqarpoq tassa, imaqarnersaasimagami imaluunniit pingaaruteqartilaarsimavaa angalanerput. Soorunami aliikkutaassimavoq uatsinnut nammineq tassa uaguinnaasimagaluarutta. Kisianni taakkunanngaaqatigiit taava nalunngilaq. Natsigut isiginnaartut malinnaasartut, taava taakku aamma qiimasalaarniarlugit, angalaaqqataatinnarniarlugit, aajuna nuanneqaaq. Erik qangarsuarli kammalaatiginikuugami. Ngakkukiileruppimi, tassunga nuukkatta uanga 15-inik ukioqarlunga. Tassa taakku tupinnaqaaq. Suna tamalerisartuupput, Erikkut, tassa suli taamaappoq. Tassa marlunngormat nunatsinnut apissippusi, taava ilivilaarsummeeqqaarpusi ullualuit. Ja. Ilissinnut taakku ullualunnguit, tassa nunatsinni apuutereerluni qanoq, ilissinnut qanoq issimava? Aamma tassa Dorthe anaana tassangaanersuummat, taava soorlu allaavia tassa tuuffigeqqaarluni. Taava tassanga Paamiunut, taava avannamut, Nuummut. Tassa soorlu ineriartornera malillugu kisianni Paamiut soorunami inuunerami taanna isumaqartinnagu. Kisianni uanga soorlu party, sæsoninuit tassannga nuussimanerup uanga paasisinnaanngilanga. Illu tamaavisa ataasiakkaartillugit tassa isikkiveeqqateqanngillat. Nuann'. Nuann', taali. Jensi, ullorsiorluagutsoorusi, ata aamma Dorthe pissarsiarinialaartutigu. Ha? Nuannilaarisi. Qujanaq, qujanaq, takoqqissutit nuanneqaaq. Ja, illillu. Ja. Nu er det ikke det længere. Nej, nej. Åh, det var rørende. Hej, Jens. Den har tand. Fint, bedre. Videre. Tikilluangaarit. Åh, det var dejligt. Tikilluaqqulersoq nuanneq. Ja. Maria, takuiuk. Ja, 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 pilluaqqut. Imaattoqarpugut. Neqarnermi. Ha? Qujanaq. Qalittarfimmi. Ja, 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 ja. Nuliaq pilluaqqussuat. Aa, me maisi, aa, me. Pilluarit tamanguarsi. Aa, mai. Dorthe, Dorthe. Ai. Hoi. Dorthe. Tikiinnaqaasi ukiut marluk. Tassa, tikiinnaqaaq. Tupannaqaaq. Tupannaqaaq. Pujornermik ullaarlu aallaraat iliulaarsimminngaanniit. Tassa kigaatsunnguamik ingerlaarpugut imaat. Tassa piffissaq eqqorusunnermik. Tupaallaqaagut angallat arlallit nuerarmata. Killitsinnaqaaq, killitsinnaqaaq, assut killitsinnaqaaq. Tikilluaqqusaaneq nuanneqaaq, qanorluunniit oqassallugu nalivara. Tassa marlunngormalli nunatsinnut tassa tikippusi. Ullualuillu nunamut immaqa toqqaalaarlusi pinikuususi. Ilivilaarsummeeqqaarnikuususi tassa paasivarput. Ilinnut qanoq ilivilaarsummeeqqaalaarluni maanga Paamiunut tulannginnissinni? Suu, tassa ataasinngormat unnukkut ilivilaarsumik pivugut. Ulloq arfineq-aappassaa Canadamiikkaarlugu. Tassa uanga meeraagallaratta ilivilaarsoq nuannarinermik oqartarpunga paradiiseralugu. Uani pingaartorujorujussuuvoq iliulaarsummik tikeqqaarnissaa. Tassa qujanartumik eqqissivilluta ilaquttagut ernikkut, panipput, nukara tikeraramik ullut arlallit eqqissivilluta iliulaarsummik. Ullaassarli aallarluta. Qujanaqaaq tassa. Ajunngilaq, nuanneqaaq tikillusi assut. Una massakkut nunarsuarmi kaajallaanniarnersi suna immikkuullarissutiga nalunngilarami angalasartorujussuusi aamma una angallatissinnik. Suna uuma angalanerup immikkuullarissutiginerpara? Tassa angallavip angeqaaq, soraartoqaaq. Immaqa ukiup affaa qaangiummat tassa assut. Ullumikkut tikinnissarput. Uanga assut ippassaq tikikkusukkaluarama kisianni tassa aalajangersimagama ullumikkuussasoq. Immikkuullarippoq, aap, tikinnerput nuanneqaaq. Tamaat angalaffik nuannerpoq, kisianni tassa Paamiuni tikinnissaa uanga qilanaarinarpaanikuunarpara ukiup affaata ingerlanerani. Aamma taanna aallarnissassinni una sullupalukkoornissaq aamma taanna eqqaallatsiarneqallattaarpoq. Arnani siullersaallutik tassuunaartussaavugut. Taanna qanoq immaqa, qanoq tassuunarami qanoq ippa? Suu, tassa arnani kalaallinik nammineq angallammi aqqutigeqqaarpara. Aamma angalanitsinni immaqa pikkunarnerpaaq ilagaa taanna. Sikusioratta, sikupilussioratta, sarfartorujussuulluni. Qanoq, suut oqaluttuarissallugu naluarput pikkunangaarmat. Kisianni soorunami aamma qaangeratsigit tulluusimaarnaqaaq. Taavalu malunnarpoq sumulluunniit pigaangatta uagutsinnut angalasut naapikkaangatsigit paasigaangamikku tassuunaqquusimasugut. Ataqqinnittorujorujussuanngortarput, soorlu nammineq takorlooraluarlugu tassuunaqquunnissaq sapiullutillu, imaattoq. Sikut pillugit. Suu, tassa kaajallaalluta Paamiunut tikeqaagut. Hurra! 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 Tassa tikinnissarsi aamma pillugu maani Paamiuni aamma piareersaaterpassuaqarpoq. Taamanna tikikkiartorluni piareersaatit taamanna, taama amerlatigisut ilissiulluni qanoq misinnarpa? Suu, assorsuaq nalunngilara piareersartoq. Kisianni taamannarujussuaq piareersarnissaa assut tupaallaatigaara. Aatsaat ikkunni pigat imaat ersikkamik pujortupilussuugami. Tupannaqaaq, qanoq. Inuit taama amerlatigisut. Nuanneq. Tullissaa. Tassami uffarnissaq tamakkilaarnaq. Dorthe, taannakkataatigut arlaat angalaqqinnissumik pilersaaruteqalereerpisi? Maannakuunngitsoq. Aap. Kisianni Qeqertaq tikikkusunnerpaatara tikinngitsooratsigu. Påskeøen qaquguussanerpoq. Aap. Kisianni massakkut ila uatsorujussuaat. Aap. Dorthe, ullorsiorluakutsoorniarisi, nuannisarluarisilu. Qujanarujorujussuaq, qujanarlu aamma takkukkassi. Paamiormiullu qujanarujorujussuaq nuannersumik tikilluaqqusigassi. Utut tikilluarit. Ila, ja. Hallo. Tassa massakkut toqqaannartumik malinnaaffigaarput angajoqqaat tikikkiartornerat. Tulakkiartoqataavutit, illillu qanoq ippa? Pikkunaq, assa. Ila Paamiut pujorama. Taava umiatsiaq ataasiakkaarlutik kittussuutileramik erfalasoqarlutik siggartartut. Pikkunaq, ikaligaluttuinni iserluni aamma qummoroortartuleramik. Nipilersuut, nipilersuut tulluarneq. Qasseriarlugu qiiaamminerma. Aap. Qullipilaalaarlunga. Pikkunaq. Ja. Tassa ilivilaarsummeeqqaarpusi aamma tikereernerisa kingorna. Ilissiulluni aamma iluarsimassaaq Kisameeqateeqqaalaarlugit. Suu, ilaana assut tamatta iluarusoqqapput meeqqat erinisunnikuugamik. Meeqqagut marluigammik. Tamatta eqqissisimaaqqaarlaagut ila meeraagallaratta. Ornittarnikuusatsinni. Oqaluttuaqattaartut. Nuanneq. Aap. Iluaq. Ja. Ilageqqaalaarluni imatut. Pisoqarpallaartinnagu. Aap. Yes. Nuka, ilillu, ilissi aamma, tassa ilivilaarsimeeqataavusi, ningiukkut ittullu tikipput. Qanoq ippa? Nuann. Illimmi? Nuann sivisuumik takanikuuni. Kimmernaq. Aamma immaqa nalunngilarput aamma malinnaasoqartoq, nunatsinniinnaanngitsoq. Immaqa aamma halugassaqalaarpusi. Ja. Angaju Englandimi nalunngilara malinnaasutit eqqarsaatigeqaatsigit, maaniitteqaatsigit, nuanneqaaq, aappagu takunissassinnut qilanaarpugut. Og Rebecca og Ningiu og hele familien i Danmark, hvis I følger med, det håber jeg, I gør. Vi tænker på jer. Alle har det godt, og vi er rigtig, rigtig glade. Yes. Ja, ullorsiorluakutsoorniarisi. Ja. Ilissilu. Aap, tassa ullumikkut pisussat maani Paamiuni assigiinngitsorpassuupput, tassa piareersaaterpassuarnik assigiinngitsunik piareersaateqartoqarnikuugami. Atagulu tassa piareersaateqartut ilaat, pilersaarusioqataasut ilaat Inuk Poulsen ippassaani apersulaarnikuuarput. Nå, utaqqilanngualaassaagut. Taava pisut maani malinnaaveeqqaalaassavagut. Okay, yes. Una piipallanarsaa. Iluarsuinnga. Piilaarsinnaaviuk? Ilaquttat, kammalaatit, nalunngisat aasaanerani tikeraakkit, Sarfaq Ittummut ilaallutit. Ingerlaarnermi misigisassarpassuupput. Qilanaarpugut tikilluaqqunissannut. aul.gl-imi bilitsisigit. Meerartaalerpit? Ilaqutariilluni nuannersumik inuuneqarnissassinnik takorluugaqarpit? Taamaappat Manu ilinnut piukkunnarpoq. Manu aqqutigalugu angajoqqaanngortussat allat sulisullu pikkorissut attavigilersinnaavatit. Immissinnut tapersersoqatigiissinnaavusi meeraraateqarnerlu pillugu avitseqatigiissinnaallusi. Manu pillugu .gl-ikkut paasisaqarnerusinnaavutit. Nunarput angisoorujussuuvoq kusanarlunilu. Kisiat takunikuuiuk? Nunaga isiginnaagassiaq Kalaallit Nunarput takutinniarparput. Taamaammat ilissi pisariaqartipparsi. Mobili atorlugu filmiliaralugu oqaluttuaralugulu. Paasisaqarnerusukkussi Facebook-gruppimut Nunaga iserfigisinnaavarsi. Aamma mailikkut attavigisinnaavartugut info@nunarput.gl. Nunarput nittarsaatigut avammut. Qalipaassavarpugut. Kusanartikkusupparput iserfissaat. Pinkigalorami. Taava tassa nutaamik qalipapparput listilersorlugu scene allatut iliorlugu. Dorthe aamma Jens Kjeldsen Paamiunut tikilluaqqulluarniarlugit ulapaartoqarpoq. Inuk Poulsenilu pilersaarusioqataavoq. Tassa Paamiut qangarsuarujussuaq taamatut nittarsaaneqartarmat assorujussuaq iluutigigatsigit, tassami tamattami immaqa annerusumik minerusumalluunniit illoqarfipput kusanartumik takutikkusuttarparput. Taamaattumik Dorthekkut imaannaanngitsorsuarmik angusaqarnera taama soorunami takussutissaqarmat, takussutissaqartariaqarmat qanoq aamma nunaqqatiginikuusai tikilluaqqusisinnaaneranik. Tikinneranniillu unnuup tungaanut pitussarpassuarnik aaqqissuussaqarput. Tassa tikippata qumoortarnersaoqassaaq. Taava uanga neriorsuinikuuvunga Paamiut aseraat appinniarlugu soorunami. Normu marlunnik atsiussagaluarama kisianni siusiuallaasseqimmat ataasiinnanngortikkiarlugu sinneri timersortarfimmut aterumaarpakka. Taava tikereerpata taava orpinnik marluk sisamanik nassaramik Canada orpi. Taava tassa utoqqaat illuat nutaap saavunut ikkunneqarumaarput. Taakku ikkunneqareerpata maani taqqissummi kaffillissuugut tamanut. Kaffillersaarneqassaaq. Taava taassuma aamma iluani taava piffissaq taassuma akornanni illoqarfimmi aamma susoqassaaq, arpatsitsinerit, grilleritsinerit. Taava unnukkut timersortarfimmi nerersuarteqassaaq. Inunnguaq Hegelund ingasuluullugu ikiortaalu. Paamiuni innuttaasut ullormi persuarsiorfimmi nerisassaqartikkumallugit Inuk Poulsen aamma suliniuteqarpoq. Tassa sponsorissarsiornikuuvunga pilersuisumi. Taavalu Royal Greenland Fabrikki. Tassa taakkua sponsoripput aamma Dorthep Aqqalua aamma tuttunut taamannangaatsiaq pillerpoq. Taavalu savassuugut taava aamma sulerniarnerpoq. Igassu taanna imaannaanngitsorsuugami suna qalassamaarnerpaaq aamma. Taanna sullupaluk tamaani angalasoqartartoq kisianni. Dorthe aamma Jens Paamiunut tikittussanngormata pakasarlugit pilersaarusiorniarsimagaluarput, tikiaasappatali pilersaarutit qatanngiinnartinniarnagit tikittussat ilisimatinneqareersimapput. Tassani aamma ima tupatitsiniagaluarutta. Taava Paamiormiut ulloq qilanaarilluinnarsimasaat nalliulluinnalerpoq, pilersaarusioqataasorlu neriuuteqarpoq. Neriuppunga silagissasoq, tassa taanna neriuutiga annerpaaq, sinnera ernumananngilaq. Peqqinnartiitigisoq allaat inuit tamatta misigisariaqaraluaripput. Tamakkorpassuit ilissi misigisasi maligalugit qularutiginngilluinnaqqissaarpara angalarumaartusi inuttut qamuuna nukittorsarnerlu eqqissisimanerullusilu. Aammali allanut annertuunut isumassarsiuusi takorluukkat angujuminartuutippasi takorluukkat angorusutat piviusunngortissinnaasariaqarput. Immamilu angalasut angalasariaqarput. Inuuneq ataasiaannarlugu inuunerineqartussaavoq, apeqqutaaginnarpoq soqutigisagut piviusunngortissallugit sapiissuseqarnissarput. Taamaattumik ilissi Jens aamma Dorthe angerlamut maanga Paamiunut tikilluaritsi, qujanarujussuarlu isumassarsiarisimasasi aqqutissiissinnaagassigit. Taamaattumik Jens aamma Dorthe tikilluaqqullu pingasoriarluta aamma hurraarutigisariaqaripput. En, to, tre. Hurra! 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 Tassa ullumikkut, tassa maannakkut taqqissuummi kaffeqarpoq. Tassa qassinuut? Maani nipilerseqqaassappat aamma inukkut. Ja. Tassa Dorthep qatanngutigiivaatit. Taava uunga immaqa saalaariarutta. Tikikkiartorneq illit qanoq misigiviuk? Pissanganaq. Qilanaaralugulu uanga pissangavunga assut. Ja. Takorlooruminaanngillunili, nuannerlunili. Ja. Nuannerpoq. Ullup ingerlanerani qanoq pilersaarutinut peqataassavisi? Tassa malinnaarujussuuvunga. Ilagiinnangajassavakka. Eqqaaniiginnangajassuunga. Ullorsiorluakutsoorusi. Qujanaq. Taava massakkullu Inuup Paamiut asasara tassa sanaama maanna atulerpaat atagut tusaalaariartigu. Immikkoortinneqarnanga. Ilaquttakka aajuku. Qatanngutikka aajuku. Nunaqqatikka aajuku. Paamiut asasara. Assortorneqarsinnaavoq. Asamaara inuuffiga. Tiguartissinnaasarpunga. Angerlarsimmeraangama. Ilaqutakka aajuku. Qatanngutikka aajuku. Nunaqqatikka aajuku. Nikanarsarneqassinngivipputit. Puigorneqassanngivipputit. Aserorterneqassanngivipputit. Paamiut asasaara. Assortorneqarsinnaananga. Asavaara inuuffiga. Tiguartissinnaasarpunga. Angerlarsimmeraangama. Ilaqutakka aajuku. Qatanngutikka aajuku. Nunaqqatikka aajuku. Paamiut asasaara. Tikilluaritsi. Nunatta naalagaata aamma inuulluaqquaasi, ajuusaarpoq maaniissinnaannginnami. Qamanngaanniit tikilluangaaratsi.